1, 2, 3, 4, 5 con 3 dedos. 5 palmas con 3 dedos. Y esa raya. Oh, semejante, bro. Oh, te va a pegar, chino, te va a pegar, ¿ah? ¿Qué te parece? Te va a pegar, bro. Así. Primera vez que veo. ¿Sí? Sí. Ya, ¿qué parte quieres, Diego? ¿La cola o la cabeza? Claro, la mitad, pero... ¿Cómo es tu primera